Nawku Htingnu n gaw gap ai sha, tinang dum nta hpe shawng gaw gap ai, ngu ai gaw, kalang lang Karai Kasang a Nawku Htingnu de anhte gaw Karai Kasang hpe ning shawng n tawn ai, sasana magam bungli a matu anhte ap nawng daw jau ai lam de ning shawng n tawn sha, tinang hte seng ai magam bungli, tinang hte seng ai lam hpe chyu anhte myit mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hte tsan gang mat wa, Nawku Htingnu hpe n marit ai hte bung ai, Karai Kasang hte daw hka mat wa lam ni byin tai chye nga ga ai. Shawng ningnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn nngai law. Dai ni kalang mi bai, dai hpawt anhte Karai Kasang a mungga hta jawm n-gun la na matu, ga baw hku nna gaw, Nawku Htingnu hpe marit ai ni, ngu ai ga baw rai nga ai, Chyum daw lahkawng hpe shawng ngai hti na re ai. Hagi laika, daw kaba 1, daw kaji 3 kaw na 6 du hkra re. Dai shaloi e, Yehowa a mungga gaw myihtoi Hagi a n-gup hte du nna, "Ataw, Yehowa a nta gaw shingran naw katsi nga yang me, nanhte hkum nan hpun pyen maka ka ai nta hta rawng na aten du sani? Dai re ai majaw, zaw nawng zaw wa up ai Yehowa ning nga ai, tinang lam sumru yu mu. Nanhte law law gat hkai timung, kachyi sha shu la lu myit dai, sha timung, n hkru kat myit dai, lu timung, hkru lu ai n rai, bu hpun timung, lum ai n rai. Shabrai sha ai wa gaw, tinang a shabrai hpe waw ai tingsan hta bang da wu ai." Bai chyum mungga langai gaw, Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 27, daw kaji 4 re ai. Lam langai mi ngai Yehowa hpe hpyi se ai, ngai ahkrung nga ai nhtoi hte ting, Yehowa nta hta nga nga lu nna, Yehowa a tsawm pra ai mu lu na hte, shi a Htingnu e myit htang nga na ngai ra nga nngai. Ndai chyum mungga lahkawng hta mahta na dai ni anhte jawm n-gun la na matu tsun ai shaloi, hpa majaw Nawku Htingnu hpe marit ai ni ngu ai ga baw hpe jaw a ta, ngu shaloi gaw, dai ni anhte Karai Kasang shanu nga ai Nawku Htingnu, Karai Kasang hpe anhte a myit kraw lawang hta kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni gaw galoi mung marit nga ai ni, galoi mung Karai Kasang hte ni htep ai hku asak hkrung hkawm sa mayu ai myit masin, myit hta rawng nga na ndai hpe tsun mayu ga rai nga ai. Myihtoi Hagi laika hpe yu ai shaloi, Israela amyu masha ni gaw Babilon hta bawng dung ai kaw nna bai wa ai, BC 520 ning hta myihtoi Hagi gaw Israela amyu masha ni hpe ka ai i shadum ai Karai Kasang a mungga rai nga ai ngu lam hpe mu lu ai hku re. Ndai kaw yu ai shaloi, Karai Kasang a Nawku Htingnu hpe garai n gaw gap ai sha, tinang a dum nta ni hpe shawng shagreng ai tsawm htap ai hku gaw gap nna, Karai Kasang nta hpe gaw gap na matu gaw aten garai n du shi ai, ngu nna tsun ai e, Karai Kasang hpe nambat langai ning shawng n tawn ai lam gaw, Karai Kasang n ra sharawng ai lam rai nga ai, ngu ai lam hpe myihtoi Hagi gaw Israela amyu masha ni hpe tsun ai lam rai nga ai. Hpa hpe tsun mayu ta, ngu shaloi gaw, Israela amyu masha ni gaw Babilon mungdan de BC 587 hta bawng dung mat wa ai. Israela Yuda mung hpe shanhte gaw gasat la kau ai, ngu na Yerusalem nawku Htingnu hpe jahten sharun kau ai. Nawku Htingnu kata kaw nga ai manu dan ai arung rai ni mahkra hpe Babilon hkawhkam Nebukadneza gaw shi a mungdan de la mat wa ai. Bai nna hpaji chye ai i, ndai grau nna shanhte Babilon mungdan hta akyu shawn jai lang yang mai na arung arai ni, shinggyim masha, amyu masha ni, wa ngan ni, akyu rawng ai ni mahkra hpe Babilon mungdan de bawng masha hku na woi mat wa ai. Ndai aten hta gaw, ndai Israela amyu masha ni gaw, Babilon kaw bawng dung nga aten hta gaw, Yerusalem mare, Yerusalem nawku Htingnu hpe grai marit ai. Dai maga de myi man yawng nna, Babilon hka hkinggau kaw marit let, shanhte gaw Yerusalem mare, Yerusalem nawku Htingnu hpe marit let, mahkawn shakawn ai, Karai Kasang kaw hpyi shahtau lam hpe, chyum mungga hta, Shakawn Kungdawn laika hta anhte mu lu ai hku re. Rai timung, kaja nan Babilon kaw nna Yuda amyu masha ni gaw bawng lawt nna, Israela shanhte a mungdan, Yerusalem de, mare de, Yuda mung de du wa shaloi gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu gaw gap na matu gaw aten garai n rai shi ai. Karai Kasang hpe nawku daw jau na nawku Htingnu, Yerusalem nawku Htingnu hpe bai gaw gap ai lam hpe gaw n galaw sha, tinang a dum nta, tinang dinggyeng, dum nta ni hpe mahtang shawng nnan tsawm htap ai hpun pyen gaw grai manu dan ai hte gaw gap ai lam hpe galaw ai lam gaw, Karai Kasang n ra sharawng ai lam re ai, ngu lam hpe myihtoi Hagi gaw shadum nga ai, ngu lam hpe ndai kaw mu lu ai hku re. Tinang a mungdan de du ai ten Israela amyu masha ni gaw Yehowa a nta galaw na aten garai n du shi ai, daw kaji 2 b hta tsun ai. Shanhte tsun ai da, dai majaw, myihtoi Hagi gaw hpa baw tsun ai ta? Shabrai sha masha gaw, tinang a lu ai shabrai hpe waw ai tingsan kaw bang ai hte maren sha re ai. Nang sha timung hkru na n re ai. Hkru kat na lam n nga, lu timung na a kan hkru na lam n nga ai, bu hpun timung lum na lam n nga ai, Karai Kasang hpe ning shawng n tawn ai, tinang a matu shawng myit na asak hkrung ai lam gaw, waw ai tingsan kaw bang ai hte maren, hpa mung akyu n rawng ai lam re ai, ngu ai lam hpe, ndai kaw Hagi laika kaw ndai chyum mungga hta ndai lam hpe mu lu ai hku re. Dai ni anhte mung nawku Htingnu hpe n marit ai ni, shing n rai, Karai Kasang hpe nambat langai shara hta n tawn ai sha, asak hkrung ai rai yang gaw, gade galaw shakut tim, anhte gaw shaman chyeju n hkam la lu nga ai, kaji 6 hta ndai hpe asan sha tsun da nga ai. Nawku Htingnu de sa nna, Karai Kasang a mungga hpe madat mara hkam la ai lam, kamsham ai hpung masha ni shada da hkrum tsup kanawn mazum ai lam ni hta anhte gaw sharawng awng ai hpung masha ni tai na gaw grai ahkyak nga ai. Dai majaw Shakawn Kungdawn sara gaw, Shakawn Kungdawn laika 27 daw kaji 4 hta tsun da nga ai. Dawi hkawhkam a akyu hpyi ga hta, Karai Kasang a nta hta nga nga lu na matu, Yehowa a tsawm pra ai hpe mu lu na hte, shi a Htingnu e myit mangoi nga na matu, hpyi nem ai hpe ndai chyum mungga hta mu lu ai hku re. Karai Kasang a Htingnu kata hta myit shim lum ai lam nga ai. Yehowa a lam madun lanu lahku ai lam, anhte a myit hkyi lit li ai lam kata na hkye mawai la ai lam ni hpe anhte gaw hkam la lu nga ai. Dai ni nawku Htingnu de anhte gaw sa ai lam, nawku Htingnu hpe marit ai lam, nawku Htingnu hta anhte kanawn mazum ai hpung masha ni rau sha hkrum tsup ai lam, ndai gaw grai ahkyak ai, ngu ai lam hpe Shakawn Kungdawn sara mung, Karai Kasang a nta hta nga lu ai gaw gade ram awng sharawng shara rai nga ai, ngu lam hpe tsun da lam hpe mu lu ai hku re. Kalang lang dai ni na prat hta hkan nna, anhte online hku na Karai Kasang a mungga ni hpe anhte madat hkam la shaloi gaw, nawku Htingnu de n sa ra sai, nkau mi gaw prat hta hkan na tsun wa mabyin masa hta, nta kaw nga nna, phone hku na, line hku na, anhte ni gaw Facebook hku na, Karai Kasang a mungga hpe madat hkam la yang rai sai. Tsan la ai n sa sai, masha hte kanawn mazum n kam sai, ngu ai hku na, dinghkrai hku, tinang nta kaw sha mungga madat let, nawku daw jau let nga mat ai ni mung, law law nga chye ai. Ndai kaw tsun ai shaloi gaw, nawku Htingnu ngu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe kamsham ai ni rau hpawng de ai, Karai mungga hpe sharin chying hkam la ai, Karai Kasang hta myit manoi let asak hkrung ai lam, ndai hpe htawng madun ai lam rai nga ai. Dai majaw, Luka laika, daw kaba 2 daw kaji 41 kaw na 50 hta anhte yu ai shaloi, Madu Yesu Hkristu mung, 12 ning hpring ai aten hta Yerusalem nawku Htingnu de sa ai. Shi nga ai Nazaret mare kaw nna, 12 ning hpring ai hta Yuda ni a htung hte maren, Madu Yesu mung, Ma Yesu mung, kanu Mari hte kawa Yawsep hte rau sha rai nna, Yerusalem nawku Htingnu de sa ai. Yerusalem nawku Htingnu de sa nna, sara ni a ka-ang e, shanhte a ga madat la nna jasan let nga nga ai. Dai majaw, nawku Htingnu kaw na bai wa shaloi, Mari yan Yawsep gaw, kanu yan kawa gaw, Yesu hpe, Ma Yesu hpe shamat kau ai. Tam n mu majaw, kalang bai nhtang nna Yerusalem nawku Htingnu de wa tam ai shaloi gaw, sara ni a lapran hta Karai Kasang a mungga hpe hkaja let, jasan let, hpawng de nga lam hpe mu lu ai. Dai majaw, mat mat dai majaw, kanu yan kawa gaw Ma Yesu hpe tsang ai majaw tsun ai i, an nu yan nwa hpe hpa majaw myit pu shangun nga ta i, ma hpe tsun ai shaloi, nye Wa hte seng ai lam hta ngai nga lu mai nga ai, ngu nna, kanu yan kawa Mari yan Yawsep hpe bai htan ai. Tsun mayu gaw, Karai Kasang a nawku Htingnu ngu ai, chyoi pra san seng ai shara hta, Karai mungga hpe hkam la, Karai mungga hpe sharin chying hkaja na matu, sa ra ai, marit ra ai, htingnu re ai, ngu lam hpe mung ndai chyum mungga hta mu lu ai hku re. Dai majaw anhte kamsham ai Hkristan hpung masha ni gaw, gara shara kaw du ai rai timung, dai ni anhte mungdan kata, maigan mungdan shara shagu, gara kaw du ai rai timung, hkrun lam hkawm let du ai shara kaw nambat langai tam ra gaw, nawku htingnu hpe shawng re. Karai Kasang a chyoi pra ai masha ni hpawng de ai nawku htingnu hpe anhte gaw tam ai ni rai ra nga ga ai. Karai Kasang hpe galoi mung myit dum ai, Karai Kasang a nta hpe marit ai ni anhte rai ra ai. Hpa majaw ta, nawku htingnu ngu ai gaw, nambat langai, nawku htingnu gaw chyoi pra ai shara re ai. 1 Korinhtu daw kaba 3, daw kaji 16 kaw na 17 hta, masha a hkumhkrang gaw chyoi pra ai nawku htingnu re, wenyi shanu nga ai nawku htingnu re. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni hkum dingdek a hkumhkrang gaw nawku htingnu rai nga ai. Dai majaw, chyoi pra ai wenyi rawng ai nawku htingnu hte bung ai anhte shinggyim masha ni, anhte kamsham ai hpung masha ni gaw, chyoi pra san seng ai Karai Kasang shanu nga ai nawku htingnu de sa ra nga ga ai. Lahkawng hta, nawku htingnu gaw akyu hpyi ai shara re, Shakawn Kungdawn laika daw kaba 18, daw kaji 6 hta, akyu hpyi ai shara re. Nta kaw nga tim akyu hpyi mai, gara shara kaw rai timung, Madu Yesu Hkristu hte anhte matut mahkai na, Karai Kasang hpang de akyu hpyi mai ai. Rai timung, nawku htingnu de sa ai ngu gaw, san da ai, Karai Kasang a chyoi pra ai nawku htingnu, akyu hpyi ai shara re majaw, anhte gaw dai de du hkra sa nna, dai ni anhte nawku hpung masha ni yawng myit mang hkrum let, anhte akyu hpyi ai lam rai nga ai. Masum hta, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai shara re ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 105, daw kaji 1 kaw na 4. Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai, ngu ai gaw, nawku htingnu de sa ai, nawku htingnu hpe marit ai, ndai gaw kumla langai rai nga ai. Karai Kasang anhte hpe jaw ya chyeju ni hpe shakawn kungdawn ai, nawku htingnu hta anhte rau sha hpawng de let, shakawn kungdawn hkri awn ai lam rai nga ai. Mali hta gaw, kamsham ai hpung masha shada da kanawn mazum nawku daw jau ai shara re. Hebre masha ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 4 daw kaji 14 hta chyum laika hta yu ai shaloi, kamsham ai sape hpung masha ni rau nawku htingnu de hpawng de na, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai shara re ai. Nawku jawng n sa na mat jang, anhte nawku htingnu de n kam kahtep mat ai. N sa tim n ra baw shadu wa. Dai majaw, kamsham ai hpung masha shada da, anhte gaw rau hkrum tsup nna, Karai Kasang hpe nawku daw jau ai, mahkawn shakawn ai, chyeju shakawn ai shara rai nga ai. Hpang shadum nambat manga gaw sharin shaga ai shara rai nga ai. Nawku htingnu hpe hpa majaw marit ra ta? Anhte Karai mungga hpe sharin shaga ai lam hpe hkam la ai shara rai nga ai. Luka laika daw kaba 2, daw kaji 46 kaw na 49 hta rawng nga ai. Dai majaw, dai ni kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni anhte hkum dingdek gaw, nawku htingnu hpe marit ai ni, Karai Kasang a myit ra sharawng ai lam hta hkawm sa ai ni tai ra nga ga ai. Tsaban 21 aten hta i grau nna anhte gaw su hprang rawt jat galu kaba ai nawku hpung masha ni byin tai na matu, myihtoi Hagi gaw Israela amyu masha ni hpe nawku htingnu n gaw gap ai sha, tinang dum nta hpe shawng gaw gap ai, ngu ai gaw, kalang lang Karai Kasang a nawku htingnu de anhte gaw Karai Kasang hpe ning shawng n tawn ai, sasana magam bungli a matu anhte ap nawng daw jau ai lam de ning shawng n tawn jang, tinang hte seng ai magam bungli, tinang hte seng ai lam hpe chyu anhte myit mat wa shaloi gaw, Karai Kasang hte tsan gang mat wa, nawku htingnu hpe n marit ai hte bung ai, Karai Kasang hte daw hka mat wa lam ni byin tai chye nga ga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni mungga hpe madat hkam la nga ai ni yawng hkra, Karai Kasang kaw na shaman chyeju hpe hkam la lu ai lam, Karai Kasang kaw na lam madun ai lam hpe anhte gaw hkam la lu ai lam, Karai Kasang a mungga hpe sharin shaga lam hpe hkam la lu ai lam ni hpe anhte gaw galoi mung matut n di lu la na matu, nawku htingnu hpe marit ai ni, kaja nan Karai Kasang ra sharawng awng ai asak hkrung lam hta hkawm sa ni byin tai hkra, matut na shakut shaja sa wa ga, ngu na, Karai Kasang a mungga hte n-gun jaw let hpungdim da ai hku re, mungga madat hkam la nga ai, tsawra ai nu wa hpung masha ni yawng a ntsa hta Karai Kasang kaw na grau ai shaman chyeju matut na hkam la lu u ga, grai chyeju kaba sai.